Assalamualaikum Lur gimana kabarnya sehat semuanya Alhamdulillah semoga yang sakit segera diberi kesehatan yang masih belum bahagia semoga lekas diberi kebahagiaan kita harus bahagia telur supaya tetap sehat nah pada video kali ini kita akan sharing seputar berayaman ini masih di lingkup peternak pemula telur Nah, untuk dulur-dulur yang baru mampir jangan lupa bantu like dan subscribe. Dan untuk eh, mungkin yang ingin berdiskusi ataupun sharing sesuai pengalamannya silakan tulis di kolom komentar. Tema kita pada video kali ini yang kita angkat adalah berapa modal untuk memulai beternak ayam bagi pemula. Kami mengangkat tema ini karena banyak sekali pastinya para peternak pemula ataupun orang yang ingin memulai peternak ayam kampung namun masih bingung. Jadi dia benar-benar awam di dunia peternakan ayam kampung ataupun ayam lainnya lah. Masih bingung berapa kira-kira modal yang saya butuhkan. Nah, kita bahas pada video kali ini. Saya akan mencoba membahas berdasarkan pengalaman yang pernah saya alami karena kita sifatnya sharing dan berdiskusi monggo yang setuju silakan komen dan yang kurang sependapat silakan juga bisa dituliskan pendapat panjenengan di kolom komentar dulu ya oke jadi kembali ke pembahasan modal ini adalah poin penting atau langkah awal kita dalam memulai usaha nah jadi orang yang punya modal nah itu ke bisa memulai ternak sesuai kebutuhan yang ia inginkan. Saya ingin beternak berapa ratus ekor, atau ingin membuat peternakan yang seperti apa. Itu kalau banyak modalnya, tapi kalau orang yang tidak punya modal, atau kurang modalnya, atau modal minim, nah itu modal yang menyesuaikan. Jadi, modal segini kita dapat berapa ayam, ya? Kira-kira bisa untuk apa saja, ya? Gitu. Nah, yang kita bahas kali ini, ini yang kita sering apa ya yang sering kita keluhkan kita punya modal minim tapi pingin beton ayam nah itu, itu akan kita kupas tuntas pada video kali ini Lur jadi saya memposisikan diri saya saya kembali ke masa lalu ya saat saya waktu sekolah dan ini video ini sangat cocok untuk rekan-rekan atau dulur-dulur yang pengen memulai ternak ayam kampung yang masih di bangku sekolah kalau bahasa ngetrennya itu sekarang dana pelajar nah memulai beternak ayam kampung dengan dana pelajar kita punya uang lima puluh ribu lurus gak usah kakek karena dana pelajar itu yang lumpuh no, kadang ya uang saku dikumpulkan dikumpulkan itu kalau pengalaman saya dulu 250.000 ribu langsung belikan ayam Is, yes, belikan ayam lu mas langkuk kandangnya ye. kandangnya bagaimana pakannya gimana Is pokoknya beli ayam dulu. Kita kan pingin be belajar beternak ayam toh. Is belikan ayam dulu. Karena kalau nunggu kandang dulu bagus, nunggu buat kandang, terus buat pakan. Sedangkan yang digunakan dana pelajar, uang saku yang ditabung, yang enggak enggak duit pitik lor. Terus kapan punyanya ayam itu kapan? Is nekat beli ayam dulu 250. Anggap kita beli pejantan Bangkok di pasar untuk pedaging ya pejantan bangkok 150 kan dapat jago besar kalau bisa ditawar ya ditawar gak oleh ngeyel loh pokok kudu oleh ditawar sehingga nanti pokoknya uang 250 itu bisa diproyeksikan untuk dapat satu jago dan dua betina dan juga jangan lupa kurungan kerenjang kayak gila kerenjang bunder nah itu kan murah mungkin kalau di sini kan sekitar 15.000 enggak tahu kalau di tempat dulu-dulu Nah kalau sudah dapat semuanya itu Kita sudah bisa memulai untuk peternak Satu jago, dua betina dan satu kurungan kerenjang bunder Untuk tempat tidur ayam saat malam hari Nah untuk pakannya gimana? Sistem perawatannya bagaimana? Jadi wis, ayam kalau malam itu dua ekor Eh tiga ekor ya Satu jago, dua betina Itu kalau malam masukkan kerenjang Tutupi kain Supaya nggak dimakan nyamuk Alasnya pakai sak atau karung untuk boknya atau untuk tempat tidurnya. Nah, kalau pagi, yowes wis bebas. Sementara diumbar bebas karena kita modalnya udah habis dan nggak ada lagi diumbar bebas. Nah, kemudian untuk pakannya, ya pakai nasi sisa limbah limbah dapur enek jangan turah sok. Kemudian ada nasi sisa uncal no. tempe atau lauk yang sisa unjal nanti akan dimakan ayam itu. Dan kalau diumbar itu nanti dia akan mencari makanannya sendiri di lingkungan bebas. Jadi sangat bisa untuk menekan biaya pakan. Nah, kalau udah begitu selanjutnya gimana Mas? Nah, tadi kan 250 sudah berhasil untuk memulai beternak ayam kampung. Wis mulai kan. Nah, kemudian langkah selanjutnya menabung lagi untuk nanti pengembangannya nah nanti kan seumpama itu dirawat set kawin bertelur kita anggaplah satu indukannya bertelur 10 jadi kalau dua ekor bertelur 20 Mas kenapa enggak di siklus kok gak dikawin nah, sih jadi nanti bedantanya bener -ben kan nganggur ini kita enggak punya kurungan lho kita enggak punya kurungan kurungan masih nah, jadi ya wes biarkan dia bertelur barengan di siklus saat ngendok ngendoki saat nah jadi saat ayam kita sudah mulai bertelur anggaplah e, bertelur 10 kan kan berarti kan 10 hari 10 hari saat mengerame mengerame 21 hari berarti 31 hari atau satu bulan lah anggaplah satu bulan berarti dalam tempo waktu 1 bulan itu kita nabung per hari 2000 ya per hari 2000 berarti satu bulan pas ayam menetes jebret kita dapat uang tabungan 60000 Nah, uang hasil tabungan satu bulan tadi Anda anggarkan untuk keperluan ayam apa dulu yang diprioritaskan atau untuk beli fur kah? mas mau kan nggak tuku pakan jadi. Nah, sekarang kan udah punya DOC, jadi kita harus beli pakan untuk DOC. DOC mau pakan ini, sego, yo, nggak jadi lur. Oke, jadi kembali lagi ayam yang mengeram tadi dari 20 telur yang dierami dari dua induan anggaplah menetas 15, yang lima nggak fertil dibuang. Menetas 15, di mongno induk dirawatkan induknya jago nganggur ben jago nganggur sih di dirawat induknya nah uang 60 ribu tadi dibelikan kerenjang lagi dua sama sisanya pur jadi kerenjangnya dua tiga ribu yang tiga puluh ribu kok no kabeh tak untuk induk elor Dan nanti kalau kita belikan box magic untuk kandang brooding doc wah itu malah nanti lebih besar biayanya jadi berikan ikut itu dulu sama pakannya yang lebih penting jadi yang lebih prioritas dulu mana berarti kali ini kita kan udah punya ayam berarti berapa 15 ditambah 3 18 ekor punya kerenjang 3 nah pagi hari nah, karena anakannya dirawatkan induknya usahakan kalau pagi ya wis di dikeluarkan loh dikeluarkan jangan diumbar kalau diumbar karena eh, bawa anak kita pakai kandang umbaran wah itu nanti takutnya banyak predator anaknya habis gak jadi berkembang ayamnya jadi dikurungi kerenjang dimongno babone jagunya terserah dikurungi kene diumbar ya kene oke lanjut setelah 60.000 ribu tadi dibelikan untuk keperluan yang diprioritaskan tadi nah mulailah kita menabung lagi sambil menunggu ayam-ayam kita ini besar nabung sehari 2000 2000 nah sampai usia ayam anggaplah kalau dirawat induknya itu kan dua bulan dua bulan itu baru bisa disapelor nah, selama dirawat induknya tadi kita berikan pakan full ya secara full itu sampai satu bulan kan nah, mungkin dari yang kita beli tadi yang uang 60000 kan dapat sisanya kan 3 kilo sisa buat nah 3 kilo itu kita berikan kepada anakan ayam itu mungkin 3 kilo itu bisa sampai satu bulan, Nur. Nanti besar dikit, kurang-kurang tambah itu tidak apa-apa cukup lo ambilkan uang lagi sedikit cuma kurang sampai usia satu bulan. Nah setelah lepas dari usia satu bulan itu kan pakannya udah nggak full pur akan pakan campuran lah itu lebih ringan lagi. Atau mungkin bisa diberikan pakan ya sama seperti induknya, ya, gak apa-apa. Yang penting eh, nutrisinya tercukupi. Nah, lanjut ya. Jadi dirawat induknya sampai dua bulan kan. Nah, selama dua bulan itu tadi kita kan tidak men mengeluarkan uang sama sekali kan. Nah, kita nabung dapat dua bulan berarti 2000 kali 60 puluh ribu. Nah, uang tadi silakan dibuat untuk keperluan ayam, untuk kebutuhan ayam. Contohnya anggaplah kita butuh untuk keamanannya ya, karena ayamnya udah mulai gede-gede, udah banyak kan. Nah, kita uang 120 ribu itu belikan pagar wareng, wareng jaring loh. Wis untuk ngubengi kandangmu lho lur. Jadi kita nggak nggak akan khawatir lagi ayam kita nanti sing dipangan musang lah, sing dipangan ular lah, apalah. Jadi aman, kita tenang. Uang 120.000 itu sisa untuk beli wareng. Wareng itu mungkin 60.000 dapat satu gulung 25 meter Untuk ketinggiannya kan bervariasi tergantung jenisnya. Nah, untuk sisanya, sisa uangnya silakan dibelikan lagi untuk yang lebih prioritas apa. Terserah untuk nambah pingin beli box sisanya pokok kiranya uangnya cukup atau beli dede atau vitamin obat-obatan terserah dulur-dulur. Oke, lanjut. Nanti kalau udah ayamnya besar, anak kan tadi kan udah disape, nah nanti usia tiga bulan setengah atau empat bulan bisa turut turut jual, bisa dijual yang jantan saja, disisakan betina untuk induan atau dijual semuanya nanti beli lagi induan. Enaknya turut turut gimana? Kalau turut turut takut, nanti pernikahan saudara, nanti kan yang ngawin pasti jagonya lagi ya, wis dijual semua beli lagi induan, nah, gitu. Wis pokoknya. Tergantung sampean Gimana enaknya Dibuat beli induan Atau gimana terserah Yang penting nanti harus ada sisa Untuk biaya operasional Atau membeli pakan Sampai uh, untuk periode selanjutnya Jadi kayak adik-adik Nanti untuk beli pur lagi Untuk adiknya yang dijual tadi Sehingga nanti kita tidak perlu Mengeluarkan uang lagi Kita cukup menikmati Investasi kita Ini tadi ya nah. Dari uang 250 ditambah 60 tambah 120, berarti totalnya 430 ya, itu kita udah punya ayam, banyak es, pager, wareng sudah, itu kan secara cicilan tadi tuh, jadi dengan uang segitu kita udah bisa memulai peternak ayam. Nah untuk nanti untuk pengembangan kandang gimana ya, nanti nunggu jual ayam lagi dikumpulkan, dikumpulkan gitu jadi intinya dari ayam usahakan kembali lagi ke ayam lur kalau kalau tadi udah kita lepas dari menabung tadi berarti kan kita harus gak nabung lagi ya ya uang dari kandang itu kita kembalikan ke kandang sehingga kita tidak uh, perlu mengeluarkan uang lagi jadi begitu ya alurnya lur ya jadi uh, modal tadi peternak satu ekor jantan dan dua betina satu tahun positif ayam banyak sampai walan like ngopeni jadi seperti itu dulur kalau kita pengen memulai peternak e, ayam kok posisi kita masih pelajar otomatis modalnya kan masih minim ataupun ya nggak harus pelajar pokoknya yang dengan modal minim ya seperti itu langkah-langkahnya nah ini hanya sebagai gambaran lor lek dikongkon jelas, no, secara real ning gon ya nggak ngerti tak lor apa ini kan kita e, ternak hewan ternak sesuatu yang bernyawa ya pastinya akan nanti mengalami kematian karena nggak mungkin lagi mati mohon maaf kelas sekelasnya rubi pakau atau peternak muda mas yoga pasti itu mengalami kematian orang nggak mungkin nggak nah namun mereka kan sudah bisa meminimalisir angka kematian di kandang mereka karena sudah punya ilmunya nah makanya ini sangat cocok untuk dulur-dulur yang pingin belajar ingin memulai nggak usah banyak-banyak dulu apalagi modalnya sedikit misalnya modalnya dikit oleh oleh toko utang kok toko PT wake nggak punya ilmunya ayamnya mati bangkrut kan mending mulai dikit dulu sambil menikmati perkembangannya sambil belajar seumpama kok terjadi trouble atau kematian kan enggak rugi-rugi amat hanya habis sedikit modal sedikit kita bisa belajar lagi memulai lagi coba sih baru pertama wis modal utang ternak wakeh mati bar eh, semuanya butuh proses lor pelan-pelan nah mungkin yes, itu dulu sharing kita di video ini nah nanti silakan waktunya kita berdiskusi kalau ada yang setuju ataupun yang mungkin mau menyangga atau eh, pengalamannya tidak sama ya bisa silakan sharing di kolom komentar supaya nanti sebagai wawasan baru untuk kita oke okay, lur oke eh, terima kasih terima kasih untuk yang sudah nonton sampai akhir jangan lupa like comment dan subscribe apabila ada pertanyaan silahkan ditanyakan saja di kolom komentar kalau bisa jawab saya jawab kalau tidak bisa saya jadikan PR terima kasih salam satu hobi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, semoga sehat selalu dan salam untuk keluarga.